Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ramazan mubarak. Ekkán video ainní, añár uggwá báiye de asé de. Toi añára bana UACA, ARU banaiyé, ítara beggún baáror manúic. Baade UACA hono ham no goré, UACA ki ham goijjé de, giya ARU ki ham goijjé de, UACA yián de asé de añárálla onnai goijjé, en goittó sódde. Kiyólla añára de asé de, hono ekkán mul gótona no buzí baade hotá galottú ende hoó félai. Kiyólla añárar zettór mazé ziín jeneral cíkka asé, ítarattú dhemak nái, eçé am maincóttu ki dhemak táibo? Ziín alem, moloi. Allaye Kuranor mazé hoiyé de, hoó de tuáñrattú kessú zodi cíkka zoiggota bointo mone hoó de óile, zoiggo wala bointo mone hoó de óile, tuáñra hoó de Kuranoré gobecona goró, Kuranoré foró, Kuranoré cíko. Toi zettór mazé UACA zeéñtte baáror manúic loot fai, Ruáingar bútore honó uggwá manúic átiyar no dóre, honó uggwá manúic zuab dibálla nái. Baade zettór mazé e fiṭṭá fiçiyóre decóttu manúic niyalai di féler. Híyottor mazé 57 dóla zibá UACA sommelon asé, íbaye de asé de duniyaille mocora gorí, international community loi mocora gorí, e manúic ínoré keéngorí tíya gorí faijjum de. Manúic ínolla uggwá matiya nái, manúic ínoré to niyalai di féler. Mari dóriyóre itará genocide gorér, itarálla añára ki ham gorí faijjum de. Te héen hoiyóre duniyair de asé de ziín international community ókkol asé, ítaralloi mocora gorí, baade baáror óile baáror uggwá tonzim tíya goráil diyóre itará kessú no kessú ham goríyóre baade manúic ínoré tíya gorá faribó ólla, zulúmottú basai faijjum bálla. Baade kessú no kessú Bormaye de asé de báfi zaibó ólla, manúic ínoré sák gorí to fúrai no félaibo ólla, héen hoiyóre ham goijjíl diri. Te yían zodi tuáñrar maincé no goré de óile, tuáñrar zaga yíanor mazé yá tuáñrattú átiyar dóijje de manúic asé. Ruáingattú hon átiyar dóijje de manúic nái? Zettór mazé átiyar dóijje de manúic asé, átiyar dóijje de manúic ínottú hámaka duniyaillare sáfara taluk goríbolla manúic toiyar gorá foribó. Te age ítara manúic no fade ottór mazé hoñçílla gorí manúic ín decór mazé kessú no kessú táibolla kiyólla tará ham goijjíl diri, ham goijjíl de ín tuáñrar koume no goré, toi ín beggún baáror manúic fori giyé, osubida nái. Baáror manúic fori giyé, ítara UACA yó táiye, duniyai yó táiye. Baade ziín Riyazuddin tará hoddúr foijjonto ham goré na de, ín ki ziín hodún hóbor ane, ín midiyar estemal goré de, honódin biccác no zaiyum. Ín honíkka biccác zodde óile imanor zora bora uddá no táibo. Riyazuddinore Amerikaye gorohón goijjé, en goijjé, ARU re de asé de íba Amerikar loi rejistar óiye. Ín de asé de hodún faltu hotá. Ziín jeneral cíkka ókkol asé, tará Kuran cíkka no to, toi Ruáingare dóñk di diri. Héndilla Amerika de asé de ek cóttan miliyóre Ruáingar mustakbalore honódin de asé de hóraf gorí no fare. Zodi se kanun duniyair mazé táke de, rejistar ek cót goróggoi, rejistar hín hótom óite bas Ruáinga koumor befar. Ruáinga koume zodi se zane de óile rejistar goríyore zibáre gorohón goijjé, tonzim híba foçot dite beggún Ruáingar hotá, Ruáinga am maincór hotá. Ruáingar am maincór honó foramorcó sára Amerikaye rejistar gorí no fare. Ar duniyaiye yó honódin de asé de neta ókkol banai no fare. Te ítara zeéñtte Ruáingar pablike de asé de honómikka WhatsApp, online, social media ze nuaccíl hotábattári hoói no fare, bút di no fare, mati no fare. Te ítara banai diri, yá hínore cancel goró na, Ruáinga ókkole. Ebbar asán no ne? Ruáinga ókkole hínore cancel goró na. Bút goró. Bút goríyore baade duniyaire dahó. Manúic hínor de asé de somorton nái de yían. Baade zibá ehón átiyar dóijje de híbar somorton asé de yían. Baade duniyaire dahó, duniyai dekók, duniyai dekí baade tuáñra beggúne kucíc goríyore baade híbare forazito goró, baade zaga yíanor mazé moót toiyar gorí do. Bút goríyore. Baade tuáñra Tabbe hoçé zaiboi. Asóle mazé no goré de kiyólla, iín goillé hodún Arkan gán zodi toratori azad ói zagói, dúkabazi hone goríbo, iín óiye de Allar issá, wallá, iín asóle mazé endilla hotá hoói zargói né. Iín kiyór gín kiyé no fúnibo, fúnibar ottó no. Musolmanottú séñsa gotá aigiyói to, séñsa íba musolmanottú háa foribó. Baade Allar torfóttu de asé de musolmanolla neta de feçáibo. Baade ítara fúnibo de hotá. Tuáñra iín añára no fúinnom ehón. Mocára 1 lak di faribá de. Abu Ammar 1 lak toiyar ói faribó de. Honódin de asé de, ehón musolmanor hók loibálla kudurot nái. Ei mukór uore hoó de, ham kiyé no goré. Mukór uore kúb cúndor cúndor hotá hoó né, ham kiyé no goré. Honíkka añáre hoói faribá. Tuñí kiyólla no goró, aññí goríyum né no goríyum, tuáñra añára loi mocára gorí sa, baade hamot lamilé na aññí taid diyum né no diyum, tuáñra hoói faribá. No goró de maincé hotá hoó de, héçe bútore aññí no. Zeçé za foré héçe zaibálla toiyar así. Ziyán gorá foré yían goríbálla toiyar así. Kiyá? Ín goillé to tabbe fúrai zaiboi. Ín goillé to Arkanor mazé kamiyab ói zaiboi. Ín goillé to ehón Arkanor mazé din nócor óibo. Ín kiyólla goríyum añára? Bana, ín goillé hotábattir ín zargói de no né. Bidecór mazé ayaci gorí no farí de no né, kiyólla añára decór mazé añára baár kúle niyoli aiccé de, íne Arkan hoilé billa beggúne dhora ebbare, hone hoódde ín. Hoóde héçe zaiyóre abbar hone són háçibo, héçe zaiyóre abbar hoóde, 3-4 mac mole hoóde bizar mazé hoóde, al hone goríbo, ín ede gal mare de. Ede gal mare de. Ó tarare thili thili, ore rifuzir manúic ínoré thili thili, ede gal mare de. Te rifuzir manúic ínoré thili thili, théla zafan gorí, théla no goríbo né? Rifuzir mazé ekkena guccá asé de, ínoré tuáñra saájjo modot no goró na? Ítara théla no za? Ítarare estemal gorá no za? Ítara aró sutar de Islami mazé baze no za, rasta gorí no fare niki? Fare, no goré, hoó diri ende. Amerika hoban hoó dibe, hoó ore hondilla soli zongoi. Kiyólla ehón de asé de, otto no de. Cántire honíkka de asé de ehón ainto no sa. Kiyólla, cánti aile mottor hóraf fana di de boi de, maincé dhor aiyan. Añárar amire muhtaram, alhamdulillah, tañí de asé de Ruáingga beggúnoré acá de, baade añára zettún foijjonto añárar hók loi no fari, ettún laret táki. Íba ki abar zindigi bór añárar liyaré, Azrail liyaré ettefak gorí gús hábai aiccé niki? Íba hoór bóli ki óibo niki? Añára kintu tabbe banai rakíle, kintu Mog bagi fúrai rakíle ki, Mog bagi ekzon fúraile ki óibo? Ruáingga sák gorí fúrai bóle. Tabbe ókkole, tabbe ókkole cúzuk lo. Te tolla añára tabbe fúra de híkka, honíkka nam zikir uddá no dóri. Beggún eçé maikká zuikká, tabbe mabbe beggún goru hom maikká zuikká eçé. Zar egana kole asé de, ar dhoilla gorí awaz diyaiyé. Hoóde tuñí hoóde tóile, zeçé hoóde tuáñr, ki buli hoó, bajet guruf asé, ítarar loi aré zugazug gorí aré, baade hoóde Abu Ammar loi dol óibolla kucíc goró né. Kiyólla? Mottó, añáttu hála bajet guruf loi aré dol ói aré, baade Abu Ammar loi hotá hoóre, ham yián goijjílam de, baade Abu Ammar loi hotá hoibólla ni, Allaré razi goríbolla. Te tuáñra beggún loi mocuwara ekkán di no faro né, tabber yián. Añáttu hála diya foré, añí hoóir dinore tabber zoriya duk for buli hoóir dinore. Te hoóile beggúne fúnor dinore. Fúnile beggúne zodi awaz ekkán dile, tará tabbella hámaka rasta ekkán no loibo. Ó, baáre bútore beggúne awaz dilla de, age añára tabbella kessú goríbar né sai. Te añí awaz yián diri yián beggúne mocuwara gorí do na. Amar tañáttu hála leháli tarare hoó foré. Te iín to beggúne hoibálla buli, iín asóle no goijjúm de añára. Añárar ek lombor góthona óiye de, tabbe hín añárar báiyain to. Mone hoilé ARSA tobe ói zai faribó de. Tabbe ken tobe ói faribó? Tabber zoriya añára eto bosór fiça hái faillám de, yián ekkán cúkuriya no né añárar? Añárar maa bóinaindor tola de asé de, Duniyair maincé dekí failló de no, Tabbes zoriya. Yián ekkán cúkuriya no né, iín Tabbes hótom ói zaile amottú yián bon ói zaibói. Ham yián ebbe no goijjó. Tabbe furaibar ham ebbe no goijjó. Uitará lorai gorók né? Baade tabbe ola tabbe gorók. Baade de asé de yariyo banai, OIC giya goijjé. Ei hotá iín hoi hoi thaim hárai félai de. Ham goittám Allah. Yariyo hoto hore zaito goi. Amerika ita asé de ziba. Yariyore de asé de giya diye. Ejazot diye. Yián Rohingyar ejazot Amerika di no fare. Ítara zará lotte tará dil diri. Yá ar goillé bari no dibo né, hámaká dibo. Rohingya gori zainle dibo diri. Te buzi faijjó buli acá gorí, akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Rohingyar lidar ókkole saiyé de, holom lari lari Rohingyar fiçó gottú de asé de zindigi guzaron. Ar usu saiyé de ham no goríyore, kessú tabbe tubbe banaiyore, Arkanor niyamot hon, Rohingyar fucá suñsiyore hon. Toi yar lasottú hókkol ham goríbo buli hoiyore, e Rohingyar ham yián muúmikká no zadde, kiyólla yiánore báfi fariyore, Kuran loiyore mocora gorí, céref de asé de, nizor zimmadarire muúntu ane de hétolla buli, ham yiánore muúmikká loi zai no fare de. Toi yián báfiyore Kuranottú loi fari baade, ham yiánor lami baade. Toi abbar zodi ce nizor zimmadarir acá yó no gorí, baade hamottú de asé de, nocol táki, baade zodi ce ham yiánore muúmikká loi zai no fare de óile, loi zai no fare de óile, gollot. Har óibo lage. Ham goijjé de manúic inor gollot no. Ar zodi ce Rohingyare mair hábaiyore, foila to military re terrorist banaiyé de, añárar amire muhtaram. Military ar de Suu Kyi re terrorist banaiyé, añárar amire Abu Ammar Jununir meherbanir zoriya. Hítarare zettór mazé duniyair ain kanun loiyore terrorist banai faijje, hítara forazito óiye. Toi hítara kucíc goríyore eggúa Mog bagi tuille. E Mog bagi ibáre yó terroristor fóñtot loi zaibálla buli lak lak Rohingyare zodi añára mair háibar kucíc gorí de óile, añárar Rohingya ziín asé, iínore hóraf rastar mazé rakí di, itarare hóraf rastattú wafes aníbar honó ekkán rasta toiyar no gorí, Rohingyar hóraf manúic iínore rakí di, Rohingya hóraf manúic iínore estemal gorí, Moge estemal gorí, Mogore terrorist banaibálla buli lak lak manúic zodi ce decóttu bair gora foijje de óile, te añárar hamor notija Allattú añára faiyum né? Añárar hamor notija, añárar hamor de asé de hasanat ókkol, dorojat ókkol, añára Allattú faiyum né? Onorá buzíballa hoóidde. Onorá zikká buzíba buzó. Foóila dóñkor mazé imani kuwót loi mukabela goríyore Borma koumor de asé de duniyair ain kanun loi terrorist banai. Te ibá to añára terrorist banaiyóre añárattú hótom gora no foitto. Zodi ce añára Rohingya tabbegín zodi ce añára honó kucíc gorí faittám, añára de itarar mukabela goríyore Arkanottú hótom gorí faittám. Yá hoóñtte duniyaiye tarare terrorist elan goríbo, baade kuthor mazé mamela óibo, baade kuthe de asé de itarare elan goríbo, baade Mog bagi terrorist bonibó. Iín de Allah añárare endilla gorib, gorib ki gorib thaimor mazé de asé de añárar notija dibar ottór mazé añárar búlor zoriya Rohingya yó nac, Arkanottú añárar zibon ó nac, añárar izzot ó nac. Zedún bana Rohingya maiyafuaindór bodnam ói giyói, Zedún bídiyo bair giyé goi Bangladecót ai. Toi añárar ze hammán asé gorír, ham yíanor notija to añáráttu fawar de Allattú. Ham yíanor notija zodi se duniyair ain kanunor mazé fit goráiye notija hásil goittó saidde óile, tóile duniyair mazé kessú lamba thaim